Tamai keimami vakalomalagi, keimami tacake tale vei kemuni ena yakavi ni siga nikua. Keimami vakavinavinakataka vakalevu Turaga na nomuni loloma levu, na nomuni veimaroroi vei keimami ena siga edai. Vinaka vakalevu na nomuni vosa ni keimami yacova tale mai na aua ni vakarorogo ena tiko bulabula, ni ko ni na tiko mai veivakavulici ena yakavi nikua. Vinaka vakalevu Turaga na nodra bula na wekei keimami era gagadre tale tiko ga mera tiko, ni qai sotavi ira, veika era lako curuma, me vagolei tiko na yalo vakanananu me tacake me rai vei kemuni. Keimami vakavinavinakataka tale na cakacaka levu caka na delana o Kalivari. Keimami sa qai cuva masu ena vakavinavinaka, kerea na veika kece oqo, sega tale na dua na yaca, yaca talei ga ni Luvemuni Jisu. Sa coti me neimami iVakabula dina e dua bau ga. Vinaka vei keda na luve ni Kalou, eda vakavinavinaka tale vua na Kalou ena yakavi nikua, ni rawa ni veivakananumi tale ena vuku ni nona vosa talei. Eda vakananumi tale kina ena yakavi nikua. Beloved, I wish above all things that thou mayest prosper and be in health, even as thy soul prospereth. Nona inaki tiko na Kalou meda nanuma tiko, nona wish list, o koya ka tiko duadua i cake, me yaco vei keda meda bulabula vinaka me vaka sa bula vinaka sara na yaloda. Ka vei keda na luve ni Kalou, eda sa raica kina na va na ka ka kovuta na bula ni tamata me rawa ni yaco qai vakatoka kina lomalagi ni oqori na bulabula vinaka. Physically fit, mentally fit, socially fit, and spiritually fit. Ka noda masu vata tiko ni na yaco ni oti na tolu na macawa ni vuli ena vakarorogo ni ena aua ni tiko bulabula, me rawa ni vukei na noda bula ena veiliutaki ni Yalo Tabu ni Kalou, ni da digitaka meda talairawarawa. Sa nakita tiko na Kalou ka promise-taka tiko o koya ni na yaco me bless-taki keda se vakalougatataki keda ena bulabula vinaka. Eda vakananumi tale kina ena yakavi nikua, the body was designed to heal itself, and it will only heal itself if you give it the right condition. Na yago e a tuvaki tu o koya me vakabulai koya ga vakataki koya, ka ena yaco me vakabulai koya ga vakataki koya kevaka eda solia vei koya na veika me rawa ni yaco me vakabulai koya kina vakataki koya. Ka eda na raica vakacaca na noda vuli ena yakavi nikua, e vakatokai tiko na waidroka. Na waidroka. Ni vosoti au. Na ka eda na tomana tale tiko na ka sa cavuti oti tiko, na noda lawa ni tiko bulabula, eda sa na raica ena yakavi nikua, eda sa raica oti tiko mai na matai ni lawa, ka vakatokai tiko na kakana bulabula se na nutrition, karua sa i koya na vakaukauwa yago, yakavi nikua eda sa raica tiko na waidroka. Ni da raica yani na iyaloyalo tiko oqori, sa vakacava tu na nona bulia na Kalou na veika bula me rawa ni yaco ni raica na tamata e rairai beci, io ni vakayagataka, qai nakita na Kalou na veika oqo me na yaco kina na bula ka vakalesui vua na Kalou na rokovi kei na lagilagi. Water is the most neglected nutrient in our diet, but one of the most vital. Tukuni tiko vei keda ena yakavi nikua, na waidroka o koya e dua vei ira na ka eda dau vakawalena tu ena gauna eda bula tiko kina ena veisiga. Io, o koya, it is one of the most vital. O koya e dua na ka bibi e dodonu meda vakayagataka me rawa ni yaco na bulabula vinaka. Water is one of heaven's choicest blessings. Na waidroka, qo e dua na ka ka nakita o lomalagi me rawa ni yaco me digitaka, me vakayagataka na tamata me kunei kina na kalougata kei na bula vinaka. Tukuna tiko na Councils on Diets and Foods, dua na ivola e volavola kina e dua na marama ena veivakauqeti ni Yalo Tabu ni Kalou, drau ni pepa 419. In health and in sickness, pure water is one of heaven's choicest blessings. Ni yaco tu na bula vinaka, vaka kina ni da sa tauvimate, na waidroka qai nakita o lomalagi me na dusia, me vakayagataka na tamata me na kunei kina na veivakalougatataki ni bula vinaka. Its proper use promotes health. Na kena yaco me vakayagataki, se na kena vakilakataki na tamata ena kena vakayagataki na waidroka ena veitiki ni bula eso, ena yaco kina na bula vinaka. It is the beverage which God provided to quench the thirst of animals and men. Qo vei keda na luve ni Kalou, ena gauna sa buli oti kina na vuravura, qai nakita na Kalou me drodro tu na uciwai ena loma ni vanua totoka oqo. Ka yaco me nakita na Kalou na wai droka oqori me vakagunuva, se me rawa ni yaco me vakaceguya na nodra karamaca na manumanu, vaka tale ga kina na tamata ko a buli ena ivakatekivu. Drunk freely, it helps to supply the necessities of the system and assists nature to resist disease. Ni yaco me vakayagataka na wai oqo na tamata, ena yaco koya me vukea na yago ena nona vakabulai koya ga vakataki koya, ka ena yaco tale ga me valuta se me tarova na veimate ka nakiti me yaco me lako mai na loma ni yago ka yaco kina na tauvimate. Ka vei keda ena yakavi nikua, water is one of heaven's choicest blessings. Qori dua na ka e nakita na Kalou se nakita o lomalagi me vakayagataka na tamata me na kunea kina na kalougata ni bula vinaka. Vei keda na luve ni Kalou, 60 to 70% of our body is water. Me da vakararamataki se da vakananumi tale ena yakavi nikua, 60 ki na 70 ni pasede ni yago oqo vei keda na luve ni Kalou e wai droka ga vakataki koya. Kena ibalebale sa da rawa ni tukuna, three quarter of the body is just water. Tolu, three quarters ni yago oqori e wai droka sara ga vakataki koya. Na yago vei keda na luve ni Kalou, na masela ena loma ni yago oqori e 75 na pasede na wai droka. Vaka kina na mona oqo, 70 ki na 85 na pasede ni mona e wai droka sara ga vakataki koya. Na sui oqo ka yaco kina me da rawa ni duri, da rawa ni vuki na veimoi kece da cakava, na sui oqo, 50 na pasede ni sui e wai droka vakataki koya. Na dra, 93 e fluid, e wai droka sara tu ga vakataki koya. A cava na ka eda gadreva me da tukuna tiko i ke? Na yago e gadreva o koya na wai droka me cakava vinaka kina na nona icakacaka ena loma ni dua na siga. Water is essential to life. Ni dua na ka e essential vei keda na luve ni Kalou, you cannot live without. You need it. E dodonu vei keda me da na vakayagataka. E dodonu vei keda me na dau vakayagataki tiko ena veigauna me na rawa kina na bula. We can live with less than enough food for weeks, months, even years. E rawa vei keda ni sega na kakana me da na kana e rauta tu e vakamacawa, vakavula sara. E rawa vua na tamata me na bula tiko. Io vei keda na luve ni Kalou, eda vakadeitaki tale ena yakavi nikua, ni sega na wai droka ena loma ga ni vica na siga, sa na tekivu me malumalumu sobu na yago. Ka yaco me da vakananumi tale ena yakavi nikua, 60 ki na 70 na pasede ni keda bibi vei keda na luve ni Kalou, qori na wai droka tiko vakataki koya. Ka yaco qori me dua na medium se dua na gaunisala e vakayagataka na yago me rawa ni cakava kina na nona cakacaka ena loma ni yago. Ka vakayagataki tiko na medium qo se na gaunisala qo ka vakatokai tiko na wai droka. Ka da sa raica tiko kina vei keda na luve ni Kalou na kena bibi, baleta ni vakayagataka na mona, baleta ni vakayagataka na veimasela, baleta ni vakayagataka na keda bibi, na veika kece ena loma ni yago qo na wai droka, sa rauta me da vakananumi tale kina, it is essential for life. Ka me rawa ni yaco tiko me da vakananumi kina, you need water to survive. Eda gadreva tiko na wai droka me da vakayagataka baleta me cakacaka vinaka kina na yagoda. Functions of the water in the body. Cava sara mada e vica na ka e gadrevi kina na yago oqo ni cakava nona cakacaka ena loma ni yago? Dua sa biu tiko oqori cake, circulation. Sa da rogoca tiko ena bogi, perfect health depends on perfect circulation. Me rawa ni yaco me drodro vakavinaka na dra ena loma ni yago taucoko, baleta o koya na dra ka vodo tiko kina na veika bulabula ko e lako ena loma ni yago. Ena gauna vata tale ga oqori ni kaulivi mai kina na duka ka ceburaki mai tuba through the eliminating channels, na veigaunisala eso ko e ceburaki mai kina na duka, eda gadreva me drodro vakavinaka na dra ena loma ni yago. Circulation, ka gadrevi kina na wai droka. Digestion, me vukea na kena lai yaco me qaqi vakavinaka na kakana. Respiration, ni da ceguva tiko na cagi, vaka kina da kaburaka mai tuba, e gadrevi kina na wai droka. Lubrication, ni dua na ka e lubricate-taki, e rawa ni da tukuna me rawa ni vakawaiwaitaka vakavinaka tu na veitiki ni yago oqo. To lubricate it, me rawa ni cakacaka cakacaka vinaka kina na veisema ni yago ena loma ni yago. Filtration, dua na ka ena cakava o waidroka, o koya e veivuke vakalevu o koya vei keda na luve ni Kalou, na kena yaco me lai tagavi se me rawa ni yaco me lai vuloni na veigaga eso ena loma ni yago. Vaka tale ga kina eso na ituvatuva eso e nakita na Kalou me vakayagataka na tamata ena nona vakilakataki ni yaco na veika eso ena loma ni yago, e rawa ni vakayagataki na waidroka me kunei kina na bula. Soul healing e yaco tale ga vei keda na luve ni Kalou ni da na raica o Jisu me rawa ni yaco o koya na vu ni bula, na wai ni bula, me na solia vei keda na vakasavasavataki ni yalo. Eda na raica yani na kena imatai, circulation, na kena yaco me lai drodro vakavinaka na dra ena loma ni yago. In good health, the body has about 60% of its water inside the cell and 40% outside the cell. Au lesu tale, noda veivosaki tiko ena veibogi kece oqo, keda sa veivosaki tiko tu a cellular level, o ira na vei cells lalai oqo. Ka 60 na pasede ni koya na cells oqori, e loma ni dua na cell, 60 na pasede e waidroka sara ga vakataki koya. Vaka kina na taudaku ni cell, se o koya na ka lalai oqori, 40% e waidroka vakataki koya. Ka da na raica kina vei keda na luve ni Kalou me rawa ni yaco me cakacaka vinaka tiko o koya na cells, e dodonu me vagunuvi tiko o koya na waidroka me rawa ni yaco me bulabula vinaka kina na tissues, me bulabula vinaka kina o ira na vei organs, bulabula vinaka na vei system ena loma ni yago, ka yaco me bulabula vinaka tale ga na yago e tu yani oqo, se na dagodago sara ga oqo. Water lowers the viscosity of the blood. Rua na vuna lelevu e yaco kina na tubu ni dra, eda vakananumi tale ena yakavi nikua, dua na kena yaco me lai tarai cake na plaque se na bad cholesterol, na uro ca ena loma ni sala ni dra, ka vakatokai tiko na atherosclerosis. Kena karua e vakatokai tiko na thick viscosity of blood, na kena lai vavaku o koya na dra ena loma ni sala na dra. Cava na vuna? Baleta na kena laukana na kakana uro, saturated fats, ka yaco me lai cokocokota vata o ira na red blood cells, se o koya na ka ka vodo kina na cagi bulabula kei na veika bulabula oqo, ka yaco kina me vavaku tu o koya na dra. Ia eda vakananumi ena yakavi nikua, na gauna e laugunu kina na wai, e yaco o koya me lai vukea me drodro vakavinaka tu na vakarau ni dra ena loma ni yago. It aids in carrying nutrition into the cell. Na waidroka e veivuke o koya na kena kau vakavinaka yani na kakana bulabula ena loma ni yago, me rawa ni yaco me yacova sara yani na kena destination, na vanua e dodonu me lai vakani kina na vei cells oqo ena kakana bulabula vinaka. Na masela vei keda na luve ni Kalou, muscles, it is essential that you drink water for health and for building muscles. O koya na masela oqo vei keda na luve ni Kalou e vaka tu na fibers, e yaco o koya me lai malumu vinaka tu ka cakava vinaka na nona cakacaka ni yaco me da gunuva tiko na vakarau ni wai ka gadrevi ena loma ni dua na siga. Ka vei keda sa kena ibalebale ya na gauna e yaco kina na dro ni lewe ni yava, na gauna e tadre beka kina na masela ni yago, me sa siki na lavia, o, lailai tiko beka na noqu vakarau ni gunu wai. E dodonu me da vakananumi tale kina na masela ni yago, they need water, me ra ni cakacaka vinaka kina ena loma ni dua na siga. Yaloyalo sa bitu qori cake, sa i koya na ivi, kidneys, eda sa raica oti tiko vakacaca na yaloyalo qori ena loma ni vica na bogi sa oti oqo. Kidneys filter blood and recirculate water back into the system. Eda sa raica ena bogi eda raica kina na acid and alkaline, se na kena yaco me tu ena kena ivakarau donu na vakarau ni dra ena loma ni yago, vaka kina na cell pH ena loma ni yago. Eda raica kina e rua na ka bibi koya e cakava tiko na balance qori, se na homeostasis qori, balance in the body, dua vei rau eda sa raica tiko na atevuso. Kena ikarua ni ka eda raica tiko ni vakatokai tiko na ivi se na kidneys. Ka da raica kina o koya na ivi, dua na cakacaka e cakava o koya, o koya e vukea na kena ceburaki tani mai na duka, ka yaco me remain tiko se me tiko na vakarau ni pH donu ena loma ni dra. Ka karua ni ka cakacaka bibi e cakava o koya na ivi se na kidneys, o koya e filter-taka tiko se vaka sara tiko ga dua na vulo e nona tavulona tiko na duka, me ra ni yaco vei ira na wai oqo me ra recycle-taki tale se vakalesui tale ka me vakayagataka tale na yago. Ka da raica kina sa rauta o ira na veitiki ni yago oqo me ra dau veinanumi tiko, vakacava vei keda ka yaco me da tokara tiko na yago oqo, me da dau nanumi ira tale ga na noda gunuva na vakarau ni wai dodonu me da gunuva, ka me yaco me cakava vinaka kina nona cakacaka o koya na ivi. The heart pumps blood through the kidneys at a rate of about 2,000 quarts every 24 hours. This means that that your total blood supply passes through the kidneys about 400 times every 24 hours. Vei keda na luve ni Kalou, ena loma ni 24 na aua, na dra taucoko ena loma ni yago e lako tiko vakarauta me 400 na kena cawiri tiko ena loma ni noda ivi. Ka vei keda na luve ni Kalou, e rawa ni da vakadinadinataka oqo ni dua na ka sa yaco tu ena gauna oqo e vakatokai tiko na kidney dialysis. Ka ni da raica, we can't live without the kidneys. If you did not have kidneys to recycle the water in your body, you would have to drink about 800 glasses of water a day. Kevaka e yaco me a sega ni tu o koya na ivi ena loma ni yago oqo, vei keda na luve ni Kalou, vakadinadinataki vei koya na vuniwai oqo, W. Foster Vernon, e vakadinadinataki e dodonu vei keda meda na gunuva tu e rauta me 800 na bilo wai. Ka ni da raica vakacaca vei keda na luve ni Kalou, me vaka na ka au sa cavuta oti tiko, na dialysis sa caka tu ena noda Kidney Foundation qo i Viti, mai Niusiladi, it is free. O koya ga na tamata sa yaco vei koya na kidney problem, sa yaco vei koya na kidney infection, eda sa lako yani, sa rawa ni caka sara ga vei keda na kidney dialysis qo for free. Ka vei keda i Viti, ni vakatarogi o ira na wekada e sa lako tiko ena vuku ni dialysis oqo, era tukuna o ira ena loma ni dua na macawa e dodonu me cici vakarua, vakatolu na dra ena loma ni misini oqo. Oqo na cakacaka e dodonu me cakava o koya na ivi, sa cakava tiko na misini oqo. Ka lako yani o iko, dodonu mo na sauma mada e 1,200. 1,200 na dola me rawa ni yaco me insert-taki mada ena seresereda oqo se na ruku ni ligada oqo e dua na tube. Iko sauma na ilavo ya, ka na veimacawa kece ena dua na gauna ni o lako yani valenibula, iko na via sauma tiko 300 vakacaca na dola. $200 to $300. Kena ibalebale, siga Tusiti, lai cawiri vakadua koya na dra qori, iko sa sauma iko 300 na dola. Siga Lotulevu tale, lesu tale yani, lai cakava tale na kena yaco me lai sava tale na dra qori, o sauma tale iko 600 na dola ena loma ga ni dua na macawa. Sa kena ibalebale tiko ya, 600 na dola dua na macawa, qai dua na vula ya, sa rauta tiko e 2,400 na dola mo sauma, me cakava ga na cakacaka qo na misini, koya e cakava tiko na cakacaka ya, o koya na ivi. Mai na cava? E noda vakawalena ga vei keda na luve ni Kalou na gunu wai. Ka yaco kina me lai vakaocai tu o koya na kidney se o koya na ivi, e nona cakava nona cakacaka ena loma ni dua na siga. Ka vei keda na luve ni Kalou, me vaka na ka eda sa raica oti tiko, o ira na tabana ni veiqaravi kece qo, vuravura, sega ni dua na ka tiko vei ira na noda bula. As long as they have the money, ni sa tiko na ilavo sa koya tiko qori. Eda na lako yani, eda lako mai, oti na ilavo, ka yaco tale ga meda na tauvimate. Mai na cava? Ena noqu lecaika ga ena vuku ni vakarau ni wai e dodonu meu gunuva ena dua na siga. Ka eda vakavinavinaka kina vua na Kalou. Ni tiko na ivi qori, e rawa kina vei au mo na gunuva ga na vakarau ni wai e dodonu mo gunuva e dua na siga. Ka eda vakararamataki tale kina ni sega na ivi ena loma ni yago, e dodonu vei keda meda na gunuva tiko beka e 800 na bilo wai ena dua na siga. Benefits of water, na cava sara mada e so na ka eda na raica ni vinaka ena yago, se bulabula vinaka kina na yago, ni da vakayagataka na waidroka. Temperature regulator. Temperature, qori na vakarau ni katakata, se na vakarau ni batabata ni yago. Ka tukuni tiko qo, temperature regulator, sa rawa ni tukuna ya vei keda, o koya e vukea na kena tiko donu na vakarau ni katakata, se na batabata ena yago, vakatautaki tiko ena environment, se the external environment eda tiko kina. The body is perspiring throughout the day, losing two glasses of water per day. 2 million sweat glands secrete water to maintain proper temperature. Vei keda na luve ni Kalou, sa vakadinadinataki tiko oqo, ni gauna e caka kena kena vakadidike, ena veisiga kece ni da buno, e rauta me rua tiko na vakarau ni bilo wai e ceburaki tiko mai qori, taudaku ena yago qori. Ka vei keda na luve ni Kalou, qai talei, ni da qai raica tale na yakavi nikua, nearly 2 million sweat glands secrete water to maintain proper temperature. Kena ibalebale ya me tukuna vei keda, ena gauna eda buno kina, iko vakavinavinaka vua na Kalou. Cava na vuna? O, na yago e saga tiko me veiraurau tiko na katakata ni draki qori, vata kei noqu buno tiko qo. What is the body doing? Vinakata o koya me veiraurau tiko na vakarau ni katakata ni yagomu, vata kei na vakarau ni katakata e taudaku, the external environment. Temperature receptors located in the skin send signals to the hypothalamus to cool the body by increasing the sweat rate. O koya na hypothalamus oqo vei keda na luve ni Kalou tiko ena mona oqo, o koya e veivuke o koya na kena control-taki, se na kena tukuni mai ena yago, ei, vakalevutaka mai na buno, me rawa ni veiraurau na katakata qori vata kei na temperature ni yago. Ka ena gauna e fever kina na tamata, me tubu cake na vakarau ni katakata ni yago, mo kila tiko qori na yagomu e sa lewa tiko mai o koya na hypothalamus mai na mona, vei koya na yago, vakalevutaka mai na nomu katakata, na vakarau ni fever. Cava na vuna? Baleta ni dua beka na batabata e lako tiko mai, e dodonu me vakarau cake, me toso cake na nomu temperature. Ka vei keda na luve ni Kalou, nanuma tiko, the body was designed to heal itself, and it will only heal itself if you give it the right condition. Ni sa yaco na veika oqo, kakua ni totolo na noda lomaleqa. Ni sa yaco vei iko ni o raica na veika oqo, me rawa ni tukuna vei iko, o, na yago e tovolea tiko me vukea na yago ena kena veiraurau na vakarau ni katakata se na batabata in the external environment, e taudaku oqo, vaka kina the internal environment, ka vakatokai tiko na homeostasis. Ka nona nakita tiko na yago, se nona vinakata na yago, me vukei tiko na yago to keep it in balance, me tiko ena kena vakarau donu. Better function, the brain is 85% water. If the water level of your brain drops below 70%, as it does in severe dehydration, the effect on your behavior can resemble psychosis. Sa tukuni tiko oqo na mona, o koya e 85 na pasede e wai droka sara ga vakataki koya. Ni yaco na vakarau ni wai me sa lutu ena 70 na pasede, e vakatautauvatataki sara ga ni laurai vaqo na tamata, na nona reaction se nona itovo ni bula e tautauvata sara ga kei na dua na tamata e psychosis, e dua e leqa. To do with the mental, sa sega ni tiko vinaka, unstable na nona vakanananu. Sa kena ibalebale vei keda, ni dua sa dehydrate, ni sa lailai na vakarau ni wai na loma ni yago, o koya sa rawa ni tekivu me hallucinate, me sa na vosavosa, sa na tekivu me vakaraica o koya na veika me malumu mai na rairai ni matana. E dua na sign se dua na sikinala me tukuna vei iko na yagomu, the body is dehydrated. Na yago e sa gadreva o koya me vakagunuvi yani ena wai. Water in the brain functions like gasoline in a car. Dua ga na kena vakaraitaki me rawa ni yaco me toso na lori oqori, se dua na motoka e gadreva o koya na fuel me vakatawani kina me qai rawa ni toso. Vaka tale ga kina na yago oqo, it needs its fuel. Ka na kena fuel eda raica tiko na bogi nikua e gadreva o koya me vagunuvi yani ena wai me rawa ni cakava vinaka kina nona cakacaka. Losing weight e rawa ni yaco me na vukei na noda bula, e noda gunu wai droka, ena kena vakalutumi se tiko donu na vakarau ni keda bibi. Many times our brains give us the signal that we are thirsty when we think we are hungry, which causes us to overeat and gain weight. Therefore, we confuse signal of thirst with signal of hunger. Vei keda na luve ni Kalou, keda na vakadinadinataka oqo, ni da yadra tiko vakabogi levu, eda na vakila, o, au sa via kana, sa vakila sara ga mai o au ni via kana. Tovolea mada, na gauna tale o sa lako yani kina i vale, o sa lai tiko ena bogi qori, se bera ni o moce, sa vinakata mai na yagoqu ni o sa via kana, tovolea mo gunuva ga e rua na bilo wai. Oti sara ga i keri na nomu via kana. Ka vei keda e vakadinadinataki tiko kina, ni gauna eda dau via kana kina, qori e so na gauna e cala na noda vakanananu. Io, na yago e via tukuna tiko yani vei iko, ei, au via gunu wai. Sa qai yaco sara vua na tamata me kana vakabogi levu. Yaco sara vua na tamata me kana ni se qai kana oti ga mai 2 hours. Ni oti ga ya, sa via kana tale. Me rawa ni yaco me vukei keda tiko kina na Kalou, meda tovolea ena kaukauwa ni veiliutaki ni Yalo Tabu ni Kalou ena noda bula. The next time you feel hungry, ka o kila tiko ni o kana tiko na kena gauna cala, tovolea mo gunu wai droka, me rawa ni solia vei iko na ka e gadreva na yagomu. Drinking enough water will help you to control your appetite. Me vaka na ka au sa vakamacalataka oti tiko, kevaka o sa kila ni sega ni dodonu mo kana ena kena gauna oqori, tovolea mo gunu wai droka, ka me rawa ni yaco me vukei kina na kena tiko donu na vakarau ni keda bibi. Fatigue, na kena yaco meda dau oca, dehydration causes a reduction in blood volume. A reduction of blood volume causes a reduction in the supply of oxygen to your muscles, which can make you feel tired. Me vaka na ka eda sa raica oti tiko, eda vakananumi tale kina ena yakavi nikua, ena gauna eda gunuva kina na vakarau ni wai e dodonu meda gunuva, it increases the volume of the blood. E vakalevutaka o koya na vakarau ni dra ena loma ni yago. Sa kena ibalebale kina yani, vakalevutaki na vakarau vakarau ni dra ena loma ni yago, se increased volume of blood, sa levu na vakarau ni oxygen se na cagi bulabula, ka levu tale ga na vakarau ni nutrients, levu na vakarau ni waidroka, ka lako yani me vakania na vei cells ena loma ni yago. Ka yaco kina vua na tamata me active, me marautaka o koya me cakava nona cakacaka. Sa kena ibalebale, ni sega ni gunuva na vakarau ni wai dodonu mo gunuva, ena yaco me lailai na volume ni noqu dra, na vakarau ni noqu dra ena loma ni yago. Ka cava e yaco kina? Lailai na oxygen, na cagi bulabula me lako yani kina mona. Sa na yaco kina vei au meu sosovu tiko, meu via moce. Ena yaco kina vei au meu sa na vucesa niu yadra mai na dua na siga meu cakava noqu cakacaka. Cava na vuna? Dua na vuna levu tiko eda na raica ena yakavi nikua, eda sa raica tiko oqo ena vuku ni noqu sega ni gunuva na vakarau ni wai dodonu mo gunuva, baleta na wai oqori ena vukea na kena increase-taki se na kena vakatorocaketaki the blood volume, na vakarau ni dra ena loma ni yago. Diabetes, se na mate ni suka, drinking enough water will help you to control your appetite. It will help you dilute the glucose from your bloodstream and flush out the glucose through the kidneys. Vei keda na luve ni Kalou, ni sa levu tu na vakarau ni suka ena loma ni dra, e dodonu vei keda me vakalevutaki tale ga na vakarau ni wai e dodonu meda gunuva. Ka vakadinadinataki ni levu na vakarau ni wai eda gunuva oqori, o ira na extra sugars oqori, glucose, ko ra drodro tu ena loma ni sala ni dra, ena yaco mera na kumuni mai, ka viritaki yani ki na ivi, ka yaco vei koya na ivi me tavuloni koya tale, ka biuti koya yani ena loma ni bladder se na bola ni suasua, ka yaco vua na tamata me suasuataka laivi mai. Ka vei keda na luve ni Kalou, me rawa ni yaco me vukei keda tiko kina na Kalou, na levu ga ni waidroka eda gunuva, ni tiko na mate ni suka, ena vukea na kena flush out-taki mai se ceburaki tani mai tuba na wai ko sega ni, na suka ko sega ni dodonu me tiko ena loma ni sala ni dra. Eda na taroga kina dua na taro, what sort of water or liquid should I be drinking? Na cava sara mada na mataqali wai e dodonu meda na gunuva? Baleta e vuqa vei ira na wekada lomani, vaka kina vei keda eda vakarorogo tiko ena yakavi nikua, ni sa tarogi e vica na vakarau ni wai eda gunuva, au dau gunuva tiko e rua na bilo wai ena loma ni dua na siga. Ena yakavi nikua, eda na raica kina na waidroka mai vei ira na veiwai tale eso, qori na ka e sega ni gadreva na yagomu. Vosa Vakaibalebale na kena wase e 20, tikina e 1, a dau veivakaliliai na waini, a dau cudru na yaqona. Ia ko ira kece sa vakacalai kina era sa sega ni vuku. Aisea na kena wase e 5, tikina e 11, era na ca ko ira sa sauta na gunu yaqona ena mataka caca ka bogi cake, mera mateni ena waini. Vei keda na luve ni Kalou, eda sa na raica tiko na kena yasana vakayalo ia ena yakavi nikua, me baleta ni da tiko ena yaua ni tiko bulabula ena kena vakayagataki na veiwai oqo ena yago oqori, eda sa raica tiko na ka e tukuna na vosa ni Kalou. Ni da yaco meda vakayagataka na waini, ena yaco meda na lialia. Ka yaco tale ga vei koya na vakayagataka na waini vakaviti oqo ka vakatokai tiko na yaqona, ena laurai ka vakadinadinataki ni da tamata dau cudrucudru. Vei ira noda tata, ni yaco mai mera gunu yaqona tu ena lomaloma ni bogi, mataka cake, ni yaco mera moce tiko ena loma ni siga, ka ratou yadra na gone, ratou veitosayaki beka, yaco me cudrucudru o tata. Cava na vuna? Sa vakadinadinataki tiko na kena effect se nomu vakayagataka na veiwai oqori, qo ena ka ena cakava ena loma ni yago. Era na ca ko ira era sa sauta na gunu yaqona ena mataka caca ka bogi cake, mera mateni ena waini. Nomuni gauna, na rawa ni qai lai raica tale yani ena Vosa Vakaibalebale na kena wase e 23, tikina e 31 kei na 33, vakadinadinataki ni da vakayagataka na veiwaini oqo ko e roka damudamu, ena yaco vei keda meda na raica na yalewa tani. Vei keda na luve ni Kalou, me vaka na ka au sa tukuna oti tiko, lomalagi ni sa vakarautaka e dua na ka me vakayagataka o ira na luvena, o koya tale ga na tevoro e sega ni cegu tiko ena yasana kadua me vakarautaka na ka me ra vakacacani kina o ira na luve ni Kalou. Ka vei keda na luve ni Kalou, na kena yaco me vakayagataki na veika oqo me rawa ni rawarawa na noda mona to be receptive ena veivakavuvuli eso e sa lako mai. Ka sa rui bibi kina na veika au vagunuva ki na yago oqo, na veika au vakania ki na yago oqo, me rawa ni yaco me vakaukauwataka na vakanananu se the mind, me rawa ni receptive se me rawa ni ciqoma vakarawarawa na vosa ni Kalou. Baleta o Papiloni ena gauna vata oqori na kena tui sa vakarautaka tale ga mai na kena kakana, vaka kina na kena veiwai ni gunu eso me rawa ni rawarawa na nomu ciqoma na nona veivakavuvuli eso, to be receptive ena vuku ni veivakavuvuli eso e vakavulica o koya. Ka dua na ka e vakadinadinataki ena tikina ni Vola Tabu sa biu tiko oqori e cake, ena gauna e vakayagataki kina, eda na raica na yalewa tani, eda na raica tale e dua ko e sega ni watimu, e rawa ni tukuni e keri ena yakavi nikua. Kavoro ni veimatavuvale yaco tu oqo, dua na vuna levu baleta ni da digitaka me da gunuva na veiwai gaga oqo, ka yaco kina me da sega ni vakatulewa vinaka ena vakatulewa e gadreva na Kalou me da talairawarawa kina. Fizzy drinks, se na veiwai vaka oqori, Coke, Pepsi, Fanta, tukuni tiko vaqo ni o koya na kena chief ingredient, se dua na ka ko e levu sara tu ga vutucoqa tu kina, eda sa raica oti tiko, e vakatokai tiko na phosphoric acid. Phosphoric acid o koya e dua na wai kama, ka ni da rai lesu ena noda vuli ena vuku ni acid and alkaline. Phosphoric acid, baleta ni koya e dua na acid se wai gaga, e yaco vei koya me domica tani mai na calcium se na sui. Cava na vuna? Baleta o koya na sui oqori se na calcium, it is the most alkaline mineral. Ka baleta ni gadreva na yagomu to remain on a homeostasis, se at a balance, o koya gadreva me na kau tani mai na calcium qori mai na sui, me rawa ni yaco me vukei tiko kina na blood pH, me rawa ni yaco me vukei tiko kina na cell pH ena loma ni yago, me rawa ni da cakava vinaka kina na noda cakacaka ena loma ni dua na siga. Ka vakavuna me lai qesa na bati, lai vakavuna na kena malumalumu na noda sui. Me rawa ni yaco eda vakananumi tiko ena yakavi nikua, na Kalou e vinakata me yaco vua na tamata me bulabula vinaka, ka sega ni dodonu me ra vakayagataki kina o ira na veiwai gaga vaka oqo. Eda sa na taroga kina, which water is the best? Na cava sara mada na wai vinaka ena rawa vei keda me da na vakayagataka? Jope na kena wase 36, tikina e 27 kei na 28. For he maketh small the drops of water. They pour down rain according to the vapor thereof, which the clouds do drop and distill upon men abundantly. Kena vosa vakaviti, tukuna tiko vaqo, ni sa vakavuya cake na wai ko koya, sa tau mai kina na uca, me vaka na kena bewabewa, sa tau mai na o, ka miriki ira na lewe vuqa. Vei keda na luve ni Kalou sa biu tiko mai qori, ke dua na ka me da vakayagataka vakalevu ena nona veivakalougatataki o lomalagi, sa i koya na wai ni uca. Ia vei keda, ena vuku ni veika sa vakarautaka o lomalagi, ena gauna vata oqori, na tevoro sa nakita tale ga me levu cake na vakarau ni pollution, se na kena vagagai na cagi sa da tiko kina oqo. Sa yaco kina ka vakadinadinataki, rain water is no longer safe to use. Nikua, vakabibi vei keda na tiko ena loma ni taoni. Cava na vuna? Baleta ni laurai ka vakadinadinataki ni yaco me ra vakagagai na veiwai ni uca oqo. Sa kena ibalebale kina ya vei keda na luve ni Kalou, na veiwai droka ga sa tiko oqori, ena vakabauta me rawa ni yaco ni da talairawarawa tiko ena gunu wai oqori, me yaco me na vakalougatataka na Kalou, ka kunea kina na tamata na bulabula vinaka. Vei ira na wekada era tu sara tu ga ena loma ni veikau, ena vanua e lako tu mai kina na veivurevure ni wai fresh mai vei koya na Kalou, qori na wai vinaka duadua me vakayagataki me rawa ni bulabula vinaka kina na yago. How much water should I drink each day? Vakacava sara mada na vakarau ni wai e dodonu me da gunuva ena loma ni dua na siga? Eda sa na rawa ni taura rawa oqo, it is logic. Sega ni rawa ni dua na gone ka lailai e yabaki 3 me tautauvata na vakarau ni wai e gunuva vata kei dua e yabaki vica, 50 beka. E dodonu me na tiko na vakarau ni wai e gunuva e dua na gone vaka kina e dua na qase. Kena ibalebale, the amount of water per day depends upon body weight, vakacava na kequ bibi, vaka kina the climate, vakacava na draki. Kevaka e batabata, e dodonu me na gunu wai na tamata, baleta o koya e vukea na yago, na kena regulate-taki se na kena tu donu the body temperature. Exercise level, me vaka na ka eda sa raica tiko ena bogi, ni levu na vakaukauwa yago, levu na vakarau ni duka e lako mai tuba ki na kuli ni yago, because it is the largest eliminating organ, baleta oqori na gaunisala levu duadua e ceburaki koya mai kina na duka i tautuba, ka dodonu me sosomitaki tiko yani o koya na wai droka. Kevaka eda tauvimate, vei keda na luve ni Kalou, veivakananumi ena yakavi nikua. Qai muri na botebote koro, qai muri na kena vaqarai na kakana donu me kania na tamata. Matai ni ka e dodonu me da dau raica ni yaco na tauvimate, mo check-taka se mo raica me gunuvi na vakarau ni wai e dodonu me gunuvi. The best rule is to keep your urine color pale every time you go to the bathroom. Dua na gaunisala vinaka duadua meda dau raica kina ni tiko donu tiko na vakarau ni wai eda gunuva ena gauna eda suasua kina, me kakua ni yaco me lai roka buto tu na noda suasua. Me rawa ni yaco me vukei keda kina na Kalou, to be pale. Me vaka toka e volekata yani na roka ni waidroka. Qori me tukuna vei keda donu tiko na vakarau ni wai eda gunuva. Vuqa era sa tukuna ena vuku ni vakadidike ena gauna nikua, the best way mo calculate-taka kina se mo raica na vakarau ni wai e dodonu mo gunuva, body weight multiplied by 30 mils. Kemu bibi, o qai vakalevutaka ena 30 na mils. Cava na vuna? Dua na kilo ni yago o koya e gadreva vakacaca 30 mils of water. Sa kena ibalebale kina ya, ke sa 60 na kilo na kequ bibi, 60 kg, multiply that by 30 mils, se o vakalevutaka ya na 30 na mils, ena solia vakacaca vei iko 1.8 litres. Kena ibalebale ya, ke lailai sara, e dodonu mo na gunuva ya e 1.8. Kevaka au dua na tina ni gone, au vakasucu gone, lako tiko mai na wai ni sucu, levu tiko na wai e lako mai tuba, I need extra water, I need more water. Ke au dua na tamata au dau karaki vosa, levu na wai e qai mai, e lusi mai gusuda, au gadreva e levu cake tale na waidroka. Kevaka au tamata au dau cakacaka, au dau werewere, levu cake na buno e lako tiko mai, I need more water. E a kena ibalebale vei keda na luve ni Kalou, kena gaunisala e rawa tale ni da raica kina, kemu bibi vakalevutaka ena 30 na mils, me rawa ni solia vei keda na vakarau ni wai e dodonu meda gunuva. Ka oqori, ke lailai sara, that's the minimum amount e dodonu meda na gunuva. Meda vakilakataki ena yakavi nikua, how much water do I lose in a day? Ena loma ni dua na siga, vakacaca o koya na ivi ena noda suasua e vakalusia o koya e vei lima veimama na bilo waidroka. The lungs, o koya na tevuso, ni da ceburaka tani mai na noda icegu, rua tale ga na bilo waidroka e ceburaki tani mai tuba. The skin, o koya na kuli ni yago oqo, it loses about two glasses through perspiration. Ena noda buno, ena loma ni dua na siga, e rauta me rua na bilo waidroka e ceburaki tani mai kina ena loma ni dua na siga. GI tract, ena noda lako yani meda lai valelailai, e vakalusi mai kina about half a glass of water. Ka ni da raica oqori vei keda na luve ni Kalou, ni o raica yani oqori, e rauta me 10 na bilo wai o vakalusia ena loma ni dua na siga. Sa kena ibalebale kina ya, me rawa ni da vukei ena yakavi nikua, 8 to 12 glasses of water e dodonu meda na gunuva ena loma ni dua na siga. Kevaka dau dredre beka na noqu gunu waidroka, dua na gaunisala eda na rawa ni vukei kina, niu yadra ga mai na mataka lailai, 6 beka na kaloko, tovolea me sa na rua na mequ bilo wai. Rauta tale na 10, rua tale mequ bilo wai. Siga levu tutu, 12 ki na 1, se na 2, rua tale mequ bilo wai. Yakavi tale, rua tale mequ bilo wai. Ni o na qai calculate-taka oqori se o raica vakacaca, iko sa gunuva tu oqori e rauta me 8 ki na 10 na bilo wai ena loma ni dua na siga. Ka me rawa ni yaco me vukei keda kina na Kalou, na vakarau ni wai dodonu meda gunuva, me rawa ni cakava vinaka kina na nona cakacaka o koya na yago ena nona vakabulai koya ga vakataki koya. Water at meal times. Vakacava mada na noda kana ka gunu tiko? E vinaka ya se na sega ni yaco me vukea na noda bula? Dua na ka sa vakadinadinataki, e vakalailaitaka o koya na kena yaco me vakasucumi na weli ena loma ni gusu oqori, ka vukea na kena tekivu qaqi na kakana ena loma ni gusuda. Discourages chewing. E sega ni vukea o koya na kena lai mamai vakavinaka na kakana ena loma ni gusu oqori. Hinders digestion. E sega ni vukea o koya na kena lai qaqi vakavinaka na kakana ena loma ni davuibuco. Cava na vuna? It dilutes gastric juices. Ena gauna sa tekivu me yavala kina i ke na kakana, se na gauna eda sa tekivu mama kina na kakana ena gusuda, vei keda na luve ni Kalou, sa tekivu tale ga me tukuna o koya na mona me sa tasova mai vakamalua na veiwai ni yago eso ko e veivuke na kena qaqi na veikakana eso ena loma ni davuibuco. Ka na gauna eda gunu kanakana kina, se da kana, da gunu, e yaco o koya me lai sega ni vakawaidonutaka na veiwai ni yago oqori ko tasova mai me veivuke na kena qaqi na kakana. It dilutes, se vakawaicalataka o koya na veiwai oqo ko e veivuke na kena qaqi na kakana. It increases likeliness of fermentation. Ka yaco kina vei keda na luve ni Kalou, baleta na veigauna kece eda gunu kina, na kete sa na tu vakadua tu, lotu, vakatikitikitaki koya na kakana eda kania, ka yaco me drain-taka laivi mada na wai oqori, se yaco me kauta laivi mada na vakarau ni wai oqori. Ka ni yaco tiko oqori, nomu kana, nomu gunu, se baci o kana, o gunu, e yaco vei koya me vakatikitikitaka na kakana oqori, ka drain-taka mada o koya na vakarau ni wai oqori, ka na yaco kina me lai ferment, se me na lai bulagi na vakarau ni kakana oqori. Ka vei keda na luve ni Kalou, ni dua na kakana sa bulagi tu, keda sa kila, sa na tekivu me boi. Sa na tekivu me na tutubu mai kina eso na veibacteria eso. Sa na tekivu sara ga me na rawa ni lai yaco me lai tao sara ga na noda valelailai. Ka vei keda na luve ni Kalou, ni yaco na bad breath, ni boi ca mai na gusuda, ya me dua na sikinala vei keda, o, e duka sara tiko ga na noqu GI tract, se na sala e muria yani na kakana oqo me yaco kina davuibuco. Ka me rawa ni yaco me vukei keda na noda bula, e dua na ka e vakavuna tu oqori na kena boi ca na loma, baleta ni da dau kana gunugunu, se kana ga gunu, me rawa ni yaco me vukei keda tiko na Kalou. O koya na noda gunu wai e tiko tale ga e vica na lawa eso me da vakamuria me cakava vinaka kina o koya na nona cakacaka, o koya na davuibuco. Kena ibalebale, ni se bera ni o kana, 30 minutes before, gunuva na iotioti ni bilo wai. 1 to 2 hours after your meal, qai gunuva tale na vakarau, na imatai ni bilo wai. Au tokaruataka tale ya, half an hour before meals, ni se bera na kana, ni veimama na aua se bera na gauna ni kana, otioti ni bilo wai iko gunuva. 1 ki na 2 na aua ni o sa kana oti, qai matai tale ni nomu gunu wai droka. Dehydration, se na kena yaco me sega na wai ena loma ni yago. Dehydration is defined as loss of water from the body. Dehydration, ni o sa rogoca ga na vosa qori, qori ni sa lailai na vakarau ni wai ena loma ni yago. Ka dua na gaunisala mo kila kina ni sa tiko vei iko na lailai ni vakarau ni wai, fatigue, sa yaco vei iko mo ocaoca rawarawa. Yadra ga mai na mataka lailai sa oca. Siga levu o se bai oca. Yakavi o oca. O se bai yadra tale ni mataka o se bai oca. Vakacava na vakarau ni wai eda gunuva tiko? Anxiety, na noda dau lomaleqa. Ya me dua na sikinala vei keda ni lailai tiko na vakarau ni noqu gunu wai. Irritability, na noqu yaco mo dau masa, sega ni tiko vakavinaka. Constipation, na kena yaco me tao na valelailai vei keda na luve ni Kalou. E au mo raica tale vakacava na vakarau ni wai au gunuva tiko. Cramps, na kena yaco na dro ni lewe ni yava. Cava na vuna? Baleta e dua na ka e cakava o wai droka, o koya e vukea na kena lai vakamalumutaki vinaka o koya na masela ni yago. Headaches, se na kena mosi na ulu, qori e dua na sikinala levu me tukuna vei keda ni lailai tiko na vakarau ni wai eda gunuva. Water can be applied externally. Me vaka na ka eda sa raica oti tiko, na vakarautaki ni wai ko e biuta lomalagi, e rawa tale ga ni da vakayagataka ena gauna e yaco kina na vutuniulu. Eda na qai raica yani na kena veivuli eso, ke vakatara na Kalou, e rawa ni caka kina na buto wai katakata. Ni yaco na cegu oca, e rawa ni da cakava kina na cakacaka oqo, na kena ceguvi na wai katakata. Steam inhalations. Muscle tension, na kena yaco me lai tu vakadua tu, se stiff tu na noda masela, e rawa ni caka kina na ice massage. Taura mai na ice, qai biu o koya na vanua oqori. Digestive complaints, ni yaco me sega ni lai qaqi na kakana vakavinaka ena loma ni yago, e rawa ni da cakava tale kina e dua na ka ka vakatokai na fomentations. To increase circulation, me vakalevutaki na vakarau ni dra ena loma ni vanua ko e congested, se na vanua e sega ni yacova tu yani na oxygen se na cagi bulabula, e rawa ni caka kina na Russian steam bath se na Soul Glo, na kena yaco na boro masima, vaka tale kina e dua na mataqali kuvui oqo. Fever treatment to increase the immune system. Tiko tale e dua na vuli oqori ena vuku ni kena caka na veika oqo me rawa ni yaco kina na bulabula vinaka. Niu yaco toka i ka ena vuku ni veika au sa biuta cake tiko oqori, me da rawa ni da vakananumi kina ena yakavi nikua. You cannot just apply this to anybody that has a headache. Sega ni rawa ni apply-taka ga oqori ni dua e asthma, e dodonu me na consider-taki e vica tale na veika oqo. Au biuta cake tiko ga oqori for your own knowledge. Ka meu tokaruataka tale, e dodonu me da na vakilakataki na vica na ka e rawa ni da qai apply-taka kina na veika oqo. Sega ni o tu ga o sa cakava na butu wai katakata. Sega ni o tu ga o cakava na steam inhalation. Sega ni o tu ga o cakava na fermentation. Au biuta tiko ga oqori, vaka na ka au sa tukuna tiko, for our own knowledge. Ia tiko tale ga ke vakatara na Kalou, e dua tiko na kena gauna ni vuli me rawa ni da qai raica when is the best time, se na gauna vakacava rawa ni cakava kina ni sa tu vakavinaka tu na tamata oqori to go through all all these processes. Ka me rawa ni yaco me vukei keda tiko kina na Kalou. Ni da na mai vakarautini tiko water and soap. E dodonu vei keda me da na dau vakasilima na yago oqo, se me rawa ni yaco me vakasavasavataki na yago oqo for personal cleanliness. Baleta na cava? O koya e veivuke vakalevu ni yaco kina na bulabula vinaka. Kaya vei keda na Luve ni Kalou, na veika sa biu tiko mai qori, ni yaco vei keda me da sega ni savata na yago oqo ena gauna eda sili kina, e vakavuna tale o koya na kena lai bibi na nona cakacaka o ira na vei eliminating channels eso, vakataka na noqu ateloa, vaka kina na noqu ivi, ena noda sega ni dau sili. Kaya vei keda na Luve ni Kalou, ena veimataka, ena veiyakavi, it is advisable, e dodonu vei keda me da dau sili. Cava na vuna? Na veigauna kece o moce kina ena bogi, o koya na yago e repair-taki koya, rejuvenate the tissues, the body tissues. Ka yaco me ceburaka mai kina o koya na veiduka eso se na veigaga eso, koya e dodonu vei keda ni da yadra mai na mataka lailai me da ceburaka laivi ni da vakasilimi keda ena sovu vaka kina na waidroka. Ni da moce tale ena bogi, ni se bera ni da na moce, e dodonu vei keda me da na sili tale, baleta ni loma ni siga, na noqu buno, na veika au cakava ena loma ni siga, e ceburaki tale ga mai kina na duka ena loma ni yago oqo, ka dodonu kina vei keda me da dau sili kina ena veimataka lailai, ena veiyakavi, me vukea na kena yaco me vakabulai koya vakataki koya na yago. Take a bath every morning and keep the home clean. Dua na gaunisala levu e yaco tale ga kina na bula, ni savasava vinaka tu na loma ni vale, savasava vinaka na loma ni rumu, ka yaco tale ga me da dau sili tiko se me da vakasavasavataki keda tiko ena veigauna kece. Vaka tale ga kina noda daramaka na veisulu savasava, vakabibi vei keda na turaga, vei keda na cauravou eda tiko, na veigauna kece eda sa buno, o koya na isulu taucoko oqori koya sa buno tiko, e dodonu me sava. Ni yaco me vakacagicagitaki ka daramaki tale, ena yaco kina me kau lesu tale na gaga oqori ena loma ni yago. Ka yaco o koya me lai cakava na cakacaka bibi, o koya na yateloa, vaka kina o koya na ivi, e nodrau saga me ceburaki tani tale mai na duka oqori. Frequently change bed linens. E dodonu vei keda, loma ni tolu, veiva na siga, e dodonu me veisautaki tiko na noda yaya ni moce. Me vaka na ka au sa vakamacalataka oti, na veigauna kece eda moce kina ena bogi, the body rejuvenates and repairs itself. Ka na loma ni bogi e ceburaki tani mai kina na veiduka oqo, ka e dodonu kina vei keda me da veisautaka na noda waqa ni lokoloko, noda siti ni moce, me rawa ni yaco kina na bulabula vinaka. Ni da mai tinia ena yakavi nikua, he who seeks to quench his thirst at the fountains of this world will drink only to thirst again. Everywhere men are unsatisfied. They long for something to supply the need of the soul. Only one can meet that want, the need of the world, the desire of all nations is Christ. The divine grace which he alone can impart is a living water, purifying, refreshing, and invigorating the soul. Vei keda na luve ni Kalou, vuravura nikua, ena yasana vakayalo, koya sa vaqara tu dua na ka me rawa ni quench-taki koya, me rawa ni vakaceguya na nona via gunu. Ka vei keda na luve ni Kalou, people around the world, they are dying. E nodra gadreva tiko e dua na ka oqo me vakaceguya na nodra karamaca. Ka vei keda na luve ni Kalou, eda marau vakalevu ni rawa ni vakatara tale o lomalagi na nomuni tiko ke ena yakavi nikua se na vanua cava o ni vakarorogo tiko mai kina, ya sa tukuna tiko ni o keda eda karamaca tiko. Ka vei keda sa vakadeitaki tale ena yakavi nikua, e dua ga ena yaco me satisfy-taka na noda thirst oqori. Me rawa ni yaco me vakaceguya na noda via gunu, oya o Karisito duadua ga. Ka yaco vei keda ni da na suka ena yakavi nikua ni oti na vuli ni tiko bulabula, me rawa ni yaco me da lako vata kei na Gone Turaga o Jisu. Me rawa ni yaco me solia vei keda na vakacegu. Baleta o koya ena rawa ni yaco me solia vei keda na veivakasavasavataki ni lomada, vaka kina na veivakavoui ni lomada, vaka tale ga kina ena vakaukauwataki se tarai cake na noda bula. Ka me rawa ni yaco me vukei keda kina na Kalou ena vuku ni nona veivakalougatataki ena nona vosa ena yakavi nikua, ni tukuna o koya, "Whosoever drinketh of the water that I shall give him shall never thirst, but the water that I shall give him shall be in him a well of water springing up into everlasting life." Na wai ena solia na Gone Turaga o Jisu, ena sega ni yaco vei keda meda na karamaca tale. Ka vei keda na luve ni Kalou, vuli ni tiko bulabula eda na mai tini tiko kina ena yakavi nikua, me rawa ni yaco meda vulica, o yau noqu leqa o yau meu vakasaqara na Kalou. O yau noqu leqa o yau meu vakasaqara na noqu bula ni veikilai vata kei na Gone Turaga o Jisu. Baleta ni na rawa ni yaco kina na bula, na bula tawamudu ka vakarautaka na Kalou vei ira era lomani o koya. Ka me rawa ni yaco me vakalougatataki keda na Kalou ena yakavi nikua, ni da mai vuli tiko ena vuli ni tiko bulabula, ni oqori na gagadre cecere duadua ni Kalou nei lomalagi, me rawa ni yaco vei keda na bula vinaka. Ka me rawa ni yaco me vukei na yago ena nona vakabulai koya ga vakataki koya. The body was designed to heal itself, and it will only heal itself if we give it the right condition. Na yago e a buli o koya me vakabulai koya ga vakataki koya, ka na yaco me vakabulai koya ga vakataki koya ni da solia vei koya na veika e gadreva me bulabula vinaka kina. Nomuni dabedabe se na vanua cava ni tiko kina, sureti keda me lolou tale na uluda, me cabori tale e dua na noda masu. Tamai keimami vakalomalagi, keimami vakavinavinaka tale vei kemuni ena yakavi nikua, ni rawa ni veivakacegui tu na nomuni vosa. Vuravura nikua, me vaka na dina ni ka keimami sa rogoca oti mai na nomuni vosa, era sa vakasaqara tu e dua na wai me ra kunea kina na vakacegu. Keimami vakacegu na Kalou, ni rawa ni ko ni vosa tale vei keimami, vakananumi keimami me keimami dau vakasaqarai kemuni. Vinaka vakalevu Turaga na veiyalo vakayadudua, vaka kina noqu bula, me rawa ni yaco me keimami dau vulica, me keimami dau vakasaqarai kemuni. Ni sa tu ga vei kemuni na wai ni bula. Vinaka vakalevu na aua tarava sa tu oqo e matai keimami, nomuni tamata, ena duri me na wasea tale nomuni vosa, ni vakasinaiti koya ena Yalomuni na Yalo Tabu, me tukuna vei keimami na veika me tarai cake kina na bula oqo, ena neimami veikilai vata kei kemuni. Vinaka vakalevu Turaga na cakacaka levu caka na delana o Kalivari, rawa ni keimami tacake tale yani kina vei kemuni na yakavi nikua, ka keimami vakatusa tale, ka keimami vakadinata ni keimami tamata ivalavala ca, ni vosoti keimami, lomani keimami neimami Kalou. Keimami sa qai cuva masu ena vakavinavinaka, kerea na veika kece oqo, sega tale na dua na yaca, yaca tale ga ni Luvemuni Jisu, sa cavuti me neimami iVakabula dina e dua bau ga. I need thee every hour, most gracious Lord. No tender voice like thine can peace afford. I need thee, oh, I need thee. Every hour I need thee. Oh, bless me now, my Saviour. I come to thee. I need thee every hour. Stay thou near by. Temptations lose their power when thou art nigh. I need thee, oh, I need thee. Every hour I need thee. Oh, bless me now, my Saviour. I come to thee. I need thee every hour, in joy or pain. Come quickly and abide, or life is vain. I need thee, oh, I need thee. Every hour I need thee. Oh, bless me now, my Saviour. I come to thee. I need thee every hour, most holy.